Capítulo 7. El hombre en la tierra cumple un servicio. Vida de mercenario es su vida. Como esclavo, suspira por la sombra. Como jornalero, aguarda a su soldada. También yo comparto meses baldíos. Noches de agobio me tocan en suerte. Al acostarme, pienso, ¿cuándo llegará el día? Y al levantarme, ¿cuándo se hará de noche? Me harto de pesadillas hasta el alba, me cubre la carne, gusanos y costras, la piel se me abrieta y supura, mis días corren más que la lanzadera, se consumen sin nada de esperanza, recuerda, mi vida es solo un soplo, mis ojos ya no verán la dicha, seré invisible a cualquier mirada, te fijarás en mí, pero no estaré, como nube que se esfuma y pasa, el que baja el seol ya no sube, no vuelve ya a su casa, ya no lo reconoce su morada, por eso no contendré mi lengua, hablaré llevando por la angustia, me quejaré repleto de amargura. Soy yo, el mar, o el dragón, para que me pongas un guardián. Si pienso, mi lecho me consolará, compartirá mi cama mi llanto, me aterras entonces con sueños, me espantas después con visiones, quisiera morir asfixiado, antes la muerte que mis dolores, me da igual, no he de vivir para siempre, déjame en paz, mis días son un soplo. ¿Qué es el hombre para darle importancia, para que pongas en él tu interés, para que lo inspecciones cada mañana y a cada instante lo pongas a prueba? ¿Dejarás alguna vez de mirarme? ¿Me darás tiempo a tragar saliva? Si he pecado, ¿en qué te afecta, centinela de los hombres? ¿Por qué convertirme en blanco? ¿Por qué te sirvo de carga? ¿Por qué no olvidas mi ofensa, pasas por alto mi culpa, si pronto ya seré en tierra y no estaré aunque me busques?